Kaisa kaini koksil samung te Choprobjakmani Patimungno Karwi Kwchang Kheno Paikha Municipal te Nogor Panchayat ni chongmari Kaisa kaini damrok laimani te Choprobjakmani Patimungno Karwi tabusang jora kri Kaisa Patimung sitrani koktoma Fungni simino sangrong salo rajokha auglini dalbida polling station nukjakha bodrani phaine lukurokni bangmari Patimung sitrano kasonani bagai joto polling station te Patimung sitra pati thotok dalbida amchayo thepajak tongkha nangmani bara laimthang bahini Sekango jora khajak tongmani haike sangrong salo hasen joto polling station fungni damsni jorani simi nahanani chengjaka board abo haike no asalo fungni simi no rajaka agulini dalbida polling station nukjaka bodrani phaine lukurokni bangmari bodrani phaine lukurokni bisingo bori bumate chakrajak songni bangmari joto kobang sarik damri jora naharjaka board Kaisa kaini koksil samung te Choprobjakmani Patimungno Karwi Kwchang Kheno Paikha Municipal te Nogor Panchayat ni chongmari Patimung sitrano kasonani bagai joto police station te Patimung sitra pati thotok dalbidal amchayo thepajak tongkha nangmani bara naimithang bahini abo haikeno tungplajak amchaini polling station thepajaka CRPF jawan Kaisa kaini damrok laimani te Choprobjakmani Patimungno Karwi tabusak jora kri Kaisa kotor Patimung sitrani koktoma মানে সিরিয়াল নাম্বারটি দিছে না ভিতরে গেলে ভোট দিতে গেলে তারা একটু দেরি করে ঘুরাই দেয় কইতে নাম্বার সিরিয়াল নাম্বার লয়ে তো বিএলওরা কি আপনার বাড়িতে না না গেছে না তো গেলে তো আমরা পাইলাম হইলে বাড়ি করে দিল হইলে না গেছে না দিত আমার এখানে দিয়ে দিয়েছে আইসি বলে আই কার্ড দেখা কাগজটা দিয়ে দিয়েছে বিএলওরা কি আপনাদের বাড়ি বাড়ি যায়নি কাগজ দেওয়ার জন্য না Kwchang te Kaisa kotor Patimung sitra kri khe botu imanmani bagai khasrangjak laika Municipal te Nogor Panchayat amchaini joto voters rok Rajakho agulismi pranamni kokthum chini khorang